kufuneka kuthileke oonyana bakaThixo ngoba kuthiwa ikwi-bandage of corruption, nto leyo yayingekho kuyo e-Edeni. Sihamba sonke. Wathi ke ngoku umuntu esokona wathatha igqabi lomthi ukuze afihle ubuze, ngoba kukhona le nto ehambileyo emntwini kanti ukhava into e-wrong. Ayibubo obubuze abukhavayo, kukhona ubuze obungabonakaliyo. Hayi man. Istage sesibini sesoqala esi se-salvation, ngoba ndithanda uchaza usindisa. Izinga lesibini kwathathwa isilwanyana ukuze kuthathwe isikhumba sesilwanyana ukuze kombathiswe umuntu angabize. Safeyila isikhumba ngoba kuhamba ngasona, kukhona ingubo engabonakaliyo. Emadoda ayaya Sihamba sonke. Kwaba lizinga lesibini lokusindisa. Khumbula injongo inye ukuthi mntu hlanguleke. Kukuthini ukuhlangula? Buyela kwesa simo sika-Adam engekoni, buyela kwi-original state. Usindiso ayiyonto yokuya ezulwini kodwa yi-reversal, yi-restoration.